Góðan dag og verið velkomin í námskeið í rekstrargreiningu við Háskólann í Reykjavík. Í þessum kafla ætlum við að bera kennsl á kostnaðareiningu, kostnaobjekt og kostnaðarvald, kostdriver. Að greina beinan kostnað frá óbeinum kostnaði, að dreifa óbeinum kostnaði á kostnaðareiningar, að velja viðeigandi kostnaðarvald til að dreifa óbeinum kostnaði, að dreifa kostnaði á tengdar vöru joint product cost. Kostnaðareining svo eining sem stjórnendur vilja kostnaðamæla. Tökum sem dæmi að auglýsa knattspyrnuleik í útvarpi þar sem öll börn sem mæta á leikinn fá gefins bolta. Kostnaður við að auglýsa leikinn samanstendur af nokkrum kostnaðareiningum sem eru boltarnir, auglýsingar í útvarpinu og kostnaður vegna starfsmanna sem afhenda boltana á leiknum. Kostnaðarvaldur, kostdriver, hefur sterka fylgni við kostnaðareiningu, kostobjekt, það að segja það orsakasamband á milli kostnaðarvalds og kostnaðareiningar. Fyrir dæmið okkar væri kostnaðarvaldur, bolta, fjöldi þeirra. Fjöldi birtinga, kostnaðarvaldur útvarsauglýsinga og vinnutímar starfsmanna, kostnaðarvaldur, launakostnaður. Samtals auglýsingakostnaðurinn áætlaður $15,800. Þegar áætlaður kostnaðurinn liggur fyrir, metum við hvort hann sé ásættanlegur með tilliti til verðlagningar og afkomu þeirra vöru eða þjónustu sem við erum að bjóða. Beitt kostnaður kostnaður sem hægt að rekja beint til kostnaðareiningarinnar á hagkvæman hátt sem dæmi beinan kostnað getu við nefnt kostnaðarverðseldra vara, laun og hráefni. Óbeitt kostnaður, overhead, hins vegar ekki hægt að rekja til kostnaðareiningar á hagkvæman hátt og því útlutum við óbeinum kostnaði á framleiðslun okkar hvort sem vöru að þjónustu að ræða á sanngjarnan hátt með því að greina orsakasamband óbeins kostnaðar við vöruna eða þjónustuna. Og munið að framleiðslu kostnaður samastendur af þremur liðum, beinu hráefni, beinu launum og óbeinum kostnaði. Beina hráefnið og beinu launin liggja fyrir, vandinn gagnvart óbeina á kostnaðinum og við ætlum hér og eftir að skoða hvernig við tæklum þennan vanda. Verslun okkur rekur þrjár deildir, dömu, herra og barnadeild. Framkvæmdastjórinn vill mæla rekstrarkostnað hverra deildar fyrir sig til að meta árangur þeirra. Í meðfylgjandi töflu sjáum við beinan kostnað fyrir hverja deild. Beinu kostnaðurinn samastendur á kostnaðarverði seldra vara, sölulaunum, launum deildastjóra og afskriftum. Einhver gæti spurt hvort afskriftum væri ekki dæmum óbeinan kostnað, því til að svara jú, hann getur oft verið það en í þessu dæmi um að ræða afskriftur á hillum, afgreiðsluborðum og afgreiðslukössum og fleiri tólum og tækjum sem tilheyra hverri deild fyrir sig og því kostnaðurinn, afskriftirnar, auðreikjanlegur og dæmum beina kostnað fyrir hverja deild. Óbeini kostnaðurinn samtals $38,160. Samkvæmt hefðbundinni aðferð óbeina kostnaðunum útdeilt samkvæmt einum kostnaðarvaldi og einfaldast væri að skipta honum í þrennt og útdeila á deildirnar. Í þessu dæmi það ekki skynsalegt því við höfum góðar upplýsingar hvernig óbeini kostnaðurinn samansettur og getum því útdeilt honum með nokkuð nákvæmum hætti út frá kostnaðarvöldum. Óbeini kostnaðurinn samastendur af launum verslunarstjórans upp á $9,360, leigu auglýsingum, umbúðum eða pokum og öðrum kostnaði sem $2,300. Ef við byrjum að leigunni þá ræðst hún af stærð húsnæðisins, það að segja það orsakasamband á milli stærðar húsnæðis og leigukostnaður. Því skynsanlegast að útlita þeim hluta óbeina kostnaðurinn sem leigan samkvæmt notkun hverra deildar af heildar fermetra fjölda verslunarinnar. Leigukostnaður verslunarinnar $18,400 fyrir samtals 23,000 fermetra. Leiguverðið ber fermetra því $0,8 sem skiptistuð leigunar. Hann síðan notaður til að útlita leigukostnaði á hverra deild fyrir sig, dömu deildin í 12,000 fermetrum og fær útluta $9,600 af leigunni, herradeildin $5,600 og barnadeildin $3,200.
Við setjum svo niðurstöður útreikningana í töfluna fyrir hverja deild fyrir sig. Liðurinn annar kostnaður útiliti samastendur að rafmagni, hita og fleiri og hefur sama orsaka valdin og leigan. Við útlutum því þessum kostnaði sem 2300 dollarar á sama hátt á leigunni, það samkvæmt fermetra fjölda. Stöðullin 0,1 dollari per fermetraður. Dömudeildin fær útlutum öðrum kostnaði að uppaði 1200, herradeildin 700 og barnadeildin sem í minnsta plássinu fær 4000 dollara í annan kostnað. Og niðurstöðurnar eru settar í töfluna eins og áður samanber myndin hér. En hvernig förum við með kostnaðin pokar sem vörurnar eru afgreittar í? Hugsanlega hér orsakasamband bæði við fjölda viðstavinna og upphæð hverra sölu. Venjulega notum við þann útlutunargrunn sem hefur sterkasta orsakasambandi. En það skiptir líka máli hvaða upplýsingar eru aðgengilegar og hagkvæmt að nota. Kostnaðurinn má aldrei vera meiri en ávinningurinn af útlutuninni. Hér tiltölulega lágur kostnaður 900 dollarar sem innan við 2,5% af heildar óbeinum kostnaði. Gögnin, upplýsingarna sem við höfum, eru aðeins sölutölur fyrir hverja deild. Við vitum til dæmis ekki hversu marga sölur í hverju deild sem líklegur orsakavaldur kostnaðar fyrir hvert poka í versluninni. Kostnaðunum því skipt á grundvelli sölu í hverju deild. Og niðurstöðunum safnað í töfluna eins og áður. Við förum með auglýsingakostnaðinn á sama hátt og skiptum honum á grundvelli sölunar því það sterkt samband á milli auglýsinga og sölu. Launum verslunarstjórans síðan skipt út jafnt á deildirnar þrjár. Þar má jú hugsa sér aðra skiptingu svo sem á grundvelli starfsmannafjölda í hverri deild, sölu eða hreinlega tímanmæla, vinnu framlag verslunarstjórans fyrir hverja deild. Í tilviku sem þessum skiptir máli að rökstíða val á útlutunargrundvelli og gera sig grein fyrir afleiðingum. Auðvelt að gera slíka greiningu í Excel og draga fram mismun aðferða. Nú þegar öllum kostnaði beinum og óbeinum hefur útlutað á hverja kostnaðareiningu, dömu, herra og barnadeild, hægt að reikna út hagnað og tap hverjar einingar. Út frá þessu má síðan mæla árangur deildana og umbuna starfsmönnum. Tengdarvörur bera sameiginlega kostnað. Til útskýringar tökum dæmi af aðila sem að framleiða afurðir úr mjólk. Hráefnið mjólkin kostar 27.000 dollara og til að vinna úr henni, undarrennu og rjóma og smjör þarf að leggja út í vinnslukostnaði upp að 21.000 dollara. Sameiginlega kostnaður, joint cost, fyrir vörna tvær því samtals 48.000 dollarar. Úr hráefninu unnið 4000 lítrar af undarrennu og 1000 lítrar af rjóma, samtals 4000 lítrar af afurðum, en síðan verður að vinna rjóman áfram og breyta í smjör. Sú vinnsla kostar 8000 dollara. Sameiginlega kostnaðinum, 48.000 dollurum, skipt á grundvelli afurðamagnsins, 4000 lítrarnir, þannig að undanrennan tekur til sín 3/4 eða 36.000 dollara, en rjómin smjörið 1/4. Framleiðslu kostnaði fyrir smjör því samtals 20.000 dollarar. Undarrennan selst síðan fyrir 50.000 en smjöri selst á 13.000. Það þýðir að hagnaðurinn af framleiðslu undarrennu 14.000 dollarar en tap á smjörsölunni upp á 7.000 dollarar. Samtals hagnaður beggja varana 7.000 dollarar. Á að hætta að framleiða smjör vegna tapsins. Ef ekki búið til smjör, situr undarrennan uppi með allan kostnaðin. Hráefnisverð upp á 27.000 dollara og frumvinnsluna upp á 21.000. Söluverði eins og áður 50.000 dollarar, þannig að ef aðeins seld undanrenna, fer hagnaðurinn úr 7.000 dollarum í 2.000. Til að rétta kúrsina væri betra að nota aðra kostnaðaskiptingu en afurðamagn.
Þá tæki undarrennan til sín hærri hlutfall framleiðslukostnaðarins og báðar vörurnar væru seldar með hagnaði. En sama hvernig kostnaðinu með skipt, heildarniðurstaðan er svo sama, hagnaður upp á 7000 dollara. En af hverju að velta sér upp úr hvernig kostnaði skipt? Jú, útlutun kostnaðar hefur áhrif á hegðun starfsmanna og stjórnenda. Hefur áhrif á bónusgreiðslur, verðlagningu og fleira. Skoðum nú nokkur dæmi. Á endurskoðunarstofu eru starfrækt þrjú svið, endurskoðunarsvið, skattaráðgjöf og upplýsingatækniráðgjöf. Stofan greiðir í húsaleigu 9000 dollara á mánuði. Húsaleigan er dæmum óbeinn á kostnað. Hvernig ber að skipta húsaleigunni á einstök svið? Hér eru tengsl á milli notkunar og leigukostnað. Það er hvað hvert svið hefur marga fermetra til umráða. Skiptustuðlinn er því fengið með því að deila fermetrafjöldanum 5000 fermetrum upp í húsaleigukostnaðin. Þessi skiptustuðl er 1,8 dollara per fermetir og hann er svo notað til að útdeila leigukostnaðinum á hvert svið fyrir sig. Endurskoðunarsviði er í 2500 fermetrum og tekur því til sín 4500 dollara af húsaleigunni. Skattaráðgjöfin tekur til sín 2700 dollara og upplýsingatækniráðgjöfin restin eða 1800 dollara. Þá hefur við útdeilt allri húsaleigunni óbeina kostnaðinu að uppæði 9000 dollara. Í dæmi 4B erum við stödd í framleiðslufyrirtæki. Samkvæmt framleiðslu áætlun ársins gert ráð fyrir að framleiða 7000 stykki af vöru. Samtals óbeitt kostnaður ársins 154.000 dollara sem samanstendur af óbeinu efni, afskriftum framleiðslutækja, rafmagni og hita, launum verkstjóra og húsaleigu. Við byrjum á að reikna skiptustuður óbeins kostnaðar. Hann fæst með því að deila áætlaða framleiðslu magninu í áætlaðan óbeina kostnaðin 154.000 dollarar deilt með 7.000 stykkjum og fáum skiptustuðl óbeins kostnaðar sem 22 dollarar per stykki. Í bjelið dæmisins á svo að rekna framleiðslu kostnaði í janúar en þá voru framleitt 600 stykki af vörunni. Beina efni og beinu launi liggja fyrir þannig að við markvöldum eininga verð efna og launa með framleiðslumagninu og fáum út að hráefniskostnaður 38.400 og launakostnaður 46.800. Það sama gerum fyrir óbeina kostnaðin, tökum skiptustuðlinn 22 dollara og markvöldum hann með magninu 600 stykkjum og fáum út á óbeinu kostnaður í janúar 13.200. Samtals framleiðslukostnaður í janúar því 98.400 dollarar. Í dæmi 4.5b er fyrirtæki sem framleiði þrjár vörur, large, medium og small. Áætlaður óbeitt kostnaður ársins 360.000. Samkvæmt framleiðslu áætlun gert ráð fyrir mismunandi fjölda vinnu og velatíma fyrir hverja vöru eins og sjá má í töflunni. Við eigum að byrja á að útluta óbeina kostnaðinu upp að 360.000 út frá vinnutíma starfsmanna. Samkvæmt töflunni hér að framan samtals vinnutímar 10.000. klukkustundir. Þeim deilt upp í óbeina kostnaðum við fáum skiptustuðl óbeins kostnaðar sem 36 dollarar per klukkutíma. Síðan óbeina kostnaðunum útdeilt á hverja vöru miðað við þann vinnutíma sem fer í hana. Í vöru Lars fór 2000 vinnutímar þannig að hún tekur til sín 72.000 af óbeina kostnaðunum. Í vöru Medium fóru 4.000 vinnutímar og hún fær til sín 144.000 dollara og vara smól sömu uppæð enda fara jafnmargi vinnutímar starfsmanna í hana. Þannig hefur óbeina kostnaðunum verið útdeilt á vöru samkvæmt vinnutímum. Í bjelið dæmisins á útdeilensu saman óbeina kostnaði samkvæmt þeim velatímum sem vörutnar þrjár nota. Það gert með nákvæmlega sama hætti og gert var með vinnutímana hér að framan. Í þessu dæmi ætlum við að útlita sameiginlegum kostnaði joint cost hjá fyrirtæki sem framleiði matarolíu og nautgripafóður úr sojabönum. Úr 100.000 kílóum af sojabönum unnið 20.000 kíló af matarolíu og 80.000 kíló af nautgripafóðri. Framleiðslukostnaður 27.000 dollarar.
Við byrjum á að útluta framleiðslukostnaði út frá framleiðslumagni. Þá fáum við skiptustuðlin 0,27 dollarar per kíló. Með þessari skiptingu framleiðslukostnaðarins verði framleiðslukostnaði matarolíu 5400 og nautgripafóðis 21600 dollarar. Ef framleiðslukostnaður er reiknaður á grundvelli söluverðs afurðanna er skiptustuðlin 0,15 dollarar per sölu. Hann er fengið með því að deila heildar söluverði í framleiðslu kostnaði. Með þessari reikni aðferð er framleiðslu kostnaði matarolíu 9000 dólarar en nautgripafóðus 18000. Eins og sjá má í töflunu er heildar niðurstaða sú sama. Framleið hvort sem framleiðslu kostnaður er skipt samkvæmt þyngd eða söluverðmætum er heildar framleiðin 153000 dólarar. Skipting samkvæmt söluverðmætum getur verið skynsamleg, sérstaklega ef einhver vara seld með neikværi framlegð. En af hverju að velta sér upp úr því hvernig kostnaði skipt? Jú, útlutun kostnaðar hefur áhrif á hegðun starfsmann og stjórnenda, hefur áhrif á bónusgreiðslur, verðlagningu og fleira. Ég vona að því að hafa gagnað þessari samantekt, gangi ykkur vel.